Dzień dobry. Dzisiaj będę ponownie mówił o poziomowaniu stołu. Otóż zwykle dla przypomnienia i tak zwrócenia uwagi na szczegóły robimy to w sposób następujący. Poluzuję pokrętło. Tam odczuwam luz pod tym, pod dyszą. No i powolutku, po kawałeczku, po prostu wybrałem sobie pewien punkt i patrzę, ile ja tutaj fragmentu obrotu muszę dokonać, żeby to dla mnie była jakaś różnica w odczuciu oporu. No już nie ma. Jest. Więc tak oceniam, że to gdzieś niecała falka odtąd dotąd, powiedzmy tyle. Od początku falki dotąd, czyli to z tego wynika, że jest to około 0,04. Tu mam taką ściągę, sobie patrzę, ile co ma, jakie wymiary są na tym pokrętle. Teraz chciałem zademonstrować inny sposób. Tutaj mam takie urządzenie. Po prostu czynność związana z poziomowaniem stołu za pomocą karteczki niestety nie należy do szczególnie interesujących, a wręcz, no wiadomo, bywa uciążliwa. Więc zawsze się zastanawiałem, co tu zrobić, żeby sobie tą czynność ułatwić. No i zauważyłem, że dysza uderza o stół. Jak jest oczywiście drukarka włączona, dysza uderza o stół i wtedy wydaje taki delikatny dźwięk. Postanowiłem to zjawisko wykorzystać, żeby zrobić takie proste urządzenie. Nazywam to oscylatorem. Tak? To jest w wersji czarnej, a w wersji białej, bo lepiej widać na filmie, to urządzenie się ustawia w to miejsce, jeżeli się ma Endera 3 Pro i można przystąpić do działania poziomowania całkiem inną, odmienną metodą od nam znanej. Początkowo myślałem, że nie będę używał tej metody, bo przecież się tak przyzwyczaiłem do tej kartki, nie ma siły, żebym od tego odstąpił. A jednak się to zmieniło. Dziś używam tylko oscylatora. No to pokażmy, jak to działa. Ważna sprawa, przygotowałem sobie dyszę. Dysza musi być czysta od filamentu, czyli wyciągnąłem w ogóle filament, oczyściłem dyszę. Drukarka jest wyłączona dla wygody, żeby nam nie hałasowała podczas tutaj tego filmu. No i to przystąpmy. To urządzenie, oscylator, jak nazwa wskazuje, wykonuje oscylację i wprawia karetkę w delikatne drgania. I teraz odkręcam pokrętło daleko, nie dotykam drukarki, nie dotykam stołu i staram się powolutku, po jednym takim ząbku, to jest 1,5 setnej, przekręcam mniej więcej odległość tego ząbka. No pojawił się dźwięk. Dla upewnienia się, a właściwie tylko dla potrzeb filmu, bo normalnie tak nie robię. Cofnę się o ząbek. No i jest. Czasami nie cały ząbek, no około ząbka tak. Co jest około 0,05 milimetra. No oczywiście teraz mogę przejechać w następne miejsce. Stół w dół podsunąłem. Teraz delikatnie, nie dotykając drukarki, ani też stolika, delikatnie co ząbek taki mały, taką małą odległość przekręcam. Jest ta karteczka. No jest. Słyszę delikatny dźwięk. Tak. No to już wiem. No to
około 0,01 mm. Teraz wykonam taki test, w którym sprawdzę czas, w jakim ja jestem w stanie poziomować ten stół. Taki mój typowy czas poziomowania za pomocą karteczki. A następnie sprawdzę efekt tego mojego wypoziomowania za pomocą czujnika Bell Touch. Tak by móc powiedzieć coś na temat różnicy między obiema metodami. Czyli za pomocą karteczki i za pomocą oscylatora. I teraz tak, będę ustawiał dyszę w miejscu, gdzie będzie później czujnik Bell Touch sprawdzał odległość od karetki. No to może wystartuje stoper. Zobaczmy sobie, leci. Będę oczywiście dokonywał 2 obiegów. Staram się nie dotykać ani drukarki, ani stołu, bo różnie to może wpłynąć na dokładność pomiaru. No i drugi przebieg, który wykonam staranniej. No dobrze, można uznać, że to jest zrobione. Czas, no zwykle mi to zajmuje 3 minuty. W tym momencie tak samo to się stało. No to teraz uruchomię plik zawierający polecenie sprawdzenia odległości od stołu. I będę zapisywał na kartce wyniki tego testu, czyli pomiary w poszczególnych rogach, bo to mnie szczególnie interesuje. Co prawda mam tu zdefiniowaną siatkę 3×3, więc tych wyników będzie troszeczkę więcej. Ale szczególnie są interesujące te, które będą wykonane w miejscu, gdzie dyszę dotykałem dyszy stołu. Pierwszy pomiar +0,08.
drugi 1/100, trzeci 300, czterysetne, dwie setne. Tutaj odczytuję, mam nadzieję, że to widać. 12 setnych. 10 setnych. 1/100. I 1/100. Zatrzymam oczywiście wydruk, już nam to niepotrzebne jest. No i popatrzmy sobie na te wyniki. Ważne są właściwie pomiary dokonane w tych 4 rogach, bo tam dotykał i czujnik, i dysza. I teraz po prostu jak odejmiemy sobie te liczby od siebie, to dostaniemy największe odchylenie od poziomu. No i tutaj widać, że między tym pomiarem a tym pomiarem jest różnica 9 setnych i to jest właśnie to największe odchylenie od poziomu. Czyli ten narożnik jest 9 setnych niżej niż, właściwie wyżej niż ten narożnik. No i to kończy nasz test. Przystąpię teraz do testu poziomowania stołu za pomocą oscylatora. Będę mierzył czas tej czynności i porównam z poprzednim sposobem właśnie poziomowania stołu za pomocą kartki. I drugi przebieg. Tak. Czas. No, gdzieś 1,5 minuty. Tak. Stół mam wypoziomowany. Za chwilę sprawdzę stan tego wypoziomowania za pomocą czujnika Bell Touch, który tu jest zamontowany. Tylko muszę tutaj dodać taką uwagę, że jednak to urządzenie ma swoją masę 100 gram i jeżeli się tu ustawi to urządzenie, no to oś niewątpliwie się obniży. Ja wiem z wielu prób, że to obniżenie będzie rzędu 0,05 milimetra
Czyli tutaj, patrząc na tą moją karteczkę, to będzie ono wynosiło jedną taką pełną falę na pokrętle, tak? Odtąd dotąd. Także skoro po zdjęciu tego urządzenia oś X podniesie się o 500, no to ja muszę podążać za tą zmianą, przekręcając w tym miejscu, nie wiem, czy to widać? O, może tak. W tym miejscu o jedną falkę w stół do góry. Tak. No oczywiście dotyczy to też drugiej strony. To teraz obie strony powinny być wyrównane. I teraz włączę właśnie drukarkę i przeprowadzę test za pomocą czujnika Bell Touch. Polecenie poziomowania stołu w tym wydruku. A wydruk jest tak zdefiniowany, żeby nie było grzania stolika i dyszy. Wezmę sobie kartkę, bo będę zapisywał wskazania. W tym miejscu odczytuję te wskazania. Powinno być 5 mm, jest 600 więcej. 1/100 więcej. 600 więcej. Stół po prostu jest wygięty, tak? Szkło. 700 tutaj. 200 na środku. Na plusie względem 5 mm. 1/10. 700. 200. I 500. Zatrzymam. Takie mam wyniki. Tak. Teraz trzeba by na nie popatrzeć i popatrzeć na różnicę między lewym skrajnym położeniem a prawym skrajnym położeniem. No w trzech tutaj w tych wierszach. Więc tutaj różnica wskazań tam, gdzie czujnik dotykał, tam, gdzie dusza też dotykała. To jest 0 różnicy w setnych częściach. Tu mamy 300 różnicy w drugim wierszu i w trzecim wierszu mamy 200 różnicy. Także widać, że metoda za pomocą tego tutaj urządzenia, czyli oscylatora, jest dość dokładna. Można by jeszcze powiedzieć, że tak, że metoda jest raz, że szybsza, tak? Gdzieś dwukrotnie szybsza. Z tego pierwszego testu wynikało, że pomiary można uzyskać, ustawienia można uzyskać kilka razy dokładniejsze. No i jest o tyle łatwiejsza, że w zasadzie jakby się uprzeć, można by tą procedurę przeprowadzić jedną ręką. To był tylko pokaz oczywiście testów, jakie przeprowadzałem. Przeprowadzałem je wcześniej oczywiście w większych ilościach i wyniki takie tutaj zobaczymy zaraz. Popatrzmy na stronę internetową, którą tutaj zamieściłem w celu prezentacji również tych treści, które są na filmie.
Oczywiście tutaj też są te testy, które prowadziłem wcześniej już i takie wypadkowe wyniki są takie mniej więcej, jak tutaj jest pokazane to na stronie, czyli dokładność regulacji podczas poziomowania no jest 5-krotnie większa, czas dwukrotnie mniej więcej większy, karteczką oczywiście niż oscylatorem. Tu brakuje jednego testu, to nieważne. Oscylator jest 2 razy szybszy w użyciu, 5 razy dokładniejszy, 2 razy łatwiejszy w użyciu. Można go używać nawet korzystając tylko jedną ręką. By sobie nabyć posiąść taki oscylator, można wejść na moją stronę, właściwie na stronę printables.com, gdzie zamieściłem pliki do ściągnięcia. Tak. Ponadto wracając jeszcze tutaj do tej strony, popatrzcie, tutaj można sobie nabyć u mnie części. Nie w celu je udostępniam, nie w celu zarobkowym, tylko by Wam ułatwić ewentualnie wejście w posiadanie tego oscylatora. Jest ich w sumie niewiele. Tak. I tutaj mamy maila do komunikacji. To przejdę teraz do pokazu, co tam w środku znajduje się w tym urządzeniu. Jak się domyślacie, nie ma tam nic szczególnie skomplikowanego. O, niespodzianka. To zamiast baterii, żeby ograniczyć wibracje do potrzebnych, to można sobie używać różnych zużytych baterii. Jak bateria jest nowa, to wystarczy jedna. A czasami wkładam dwie, bo już są zużyte z innych urządzeń, to mi wystarcza. No tutaj mamy oczywiście silnik. Ten silnik ma umieszczoną taką niewielką masę, no i to powoduje, jego obroty powodują wibracje. Co tutaj by było tajemniczego w tym urządzeniu? No, bardzo ważne jest tutaj przymocowanie wszystkich ewentualnie części, które mogłyby być ruchome, klejem termotopliwym. No bo jakieś wibracje, gdyby się stąd pojawiały, to zakłócałyby nasze słuchanie podczas poziomowania stolika. Także tutaj wszystkie te wątpliwe miejsca trzeba by potraktować klejem. Tak. O. No, tutaj jest bardzo ważny składnik. Taśma dwustronna ma bardzo słabe właściwości przylepne, dlatego że normalnie ma duże właściwości takie przylepne, ale tutaj można ją zdezaktywować jakimś kurzem i wtedy już ma takie właściwości jak potrzeba. Wystarczy ją postawić, wystarczy, że ciut się przyklei, ledwie, to podczas wykonywania oscylacji jakieś takie zjawisko jest, że mocno trzyma wtedy. Co jeszcze mogę powiedzieć? No oczywiście wcale nie musicie ściągać tych części ode mnie ze strony. Wystarczy, że sobie zmontujecie jakikolwiek silnik z jakąkolwiek baterią, jakimkolwiek ewentualnie przełącznikiem. Tak, kawałek plastiku i to wszystko trzeba pokleić klejem i będzie działało jak należy. A jeśli ktoś nie dysponuje tutaj taką fajną półeczką, jak tutaj chyba na tym Enderze 3 Pro, że mogę sobie ustawić tak wygodnie oscylator. No, prostym sposobem jest przyklejenie sobie odpowiedniego elementu i to zademonstruję na innej drukarce, którą kiedyś zainstalowałem. Taki dodatkowy element.
Tutaj jest taka półeczka, na której można sobie ustawić oscylator. Ta półeczka jest wycięta z kawałka plastiku, z kawałka wydruku jakiegoś i była przyklejona oczywiście tutaj na klej termotopliwy. Tak? Oczywiście wcześniej, gdybym tej półeczki tu nie miał, to nie byłoby do czego się tu przyklejać tym oscylatorem. No i to wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowałem. Zapraszam na następny film. Proszę o subskrypcję i lajki, jeśli Wam się ten film podobał. Dziękuję, do widzenia.